Sondo lampunten don ke ɲani, o jullele miɲa do toxu gebe. O na hakkile toxo faba kallano ŋa de. Wallahi. Kelle ya Hasani sana ɲani maqami Ibrahima. Fakar jijidi jeri bagu ila kulmanu katilamunu kuy. I gari gari wori bane. I xusi fi ka, fakajibu fi sanihi. I fa i xusi kawa jeri fincanu ŋa. Faqalu ya Jayli, faqalu ya Jayli, ma laka? Man nan ken danga, an ke ɲobi jombe na kan wacce be, an ɲi wunu wo dangaranga soy. An petu fatana, an petu nte ɲaɲi wo da wara, an petu fate. Doye ɲaɲa nga wo da wara no gongiri. Ya Jayli, ma laka, man nan ken danga de. Qala Jayli, Jayli ti, kayfa la tadhak, nganta soyni. Yali men no kama goni nganta soyni, kan Rasulullahi de abi. Kene kama tunan dalla fari senne ɲaɲi indanga fabe. Ali bin Abi Talib ke ɲaŋi nda ŋa a mi fabroxe. Aisata binta Abubakari ke ɲaŋi nda ŋa a saxe. Hasana dal Huseynu kun xa ɲaŋi nda ŋa a kuwayni a xini filli. Fatumata binta Rasulullahi ken xa ɲaŋi nda ŋa a xiti a xi yaxare. Kayfa Allah ta da nganta soyni man xa sabu nan nganta soyni. Faqalu jami'ul qulman. Lemunu ku damman koy ti ya laytana o xa na te ŋo mitu abana. Yaro xa fabani dan kalla haja ki yodin muqabila ke bure gari mo kay ɲan ko yamma ko ŋa. Ahadan malam yani a gangan nan ta binan nujum gal nujum sanu bal ke te wara akram. Fare ɲana gam pon jira kunta min al qaisi gal te wulu wulu gandenga. Ahanna malam yana ganyi nan ta min Allah bi gal fa bi hayran men xibare nga bal. Ke se wara arham. Fare ɲana ganyi nan ta min allumi gal sa hayran men xibare nga. Jabilun, maram yani sere faranpere ga ju jamalu, faranpere dunkene maram yani lahu jamalu, faranpere fare maram ne da. Jalilu, kallankene fare maram ni ya ju jalalu, kallanka ku dunke maram ni ya lahu jalalu, kallanka ku maram ne da. Muhajjam, fare na doro fo fil qulubi kafirin condo munga faran mu'minin kummene. Lardu, ɲiɲa ta yahu. Ay wasnu bihi, ta Allah fari sende maram ni ya wal bariyati. Tege foni ndambo nga te jaham. Isu isu sawa nabi ta Allah fari sende maram ni. Tege foni ndambo juli sawa nabi ta Allah fari sende maram ni. Cheikh Abou Mbacké jabi landi lusi, ma landi lusi tanke de beta khanani. Cheikh ma wa tabe siru mo kalli ke o ya la moriya ba am ma la la ngori qatal khaja. Kafira gundi ke ɲan ku fari basira du kan to ngallu ngai gana kawanne ko angan taraga. Nanya, anja. Saja ya Rasulullahi, Allah fari mara ne tege je kunga fo kata. Allah gana barke saga baten. Iji kunju kamai. Fara tene fe Ahmadu Muhammadu guna Abdullahi ya. Ijaza yal khaira sallangala khaira mu. Minhum galla Allah fari senne mara ni alamina. Wallahi khairan tala tona ni jam. Sallangana fari mara ni ngana khaira mu reide. Badiu sajaya. Fare maram ne tegaji kunga ina parambara fa huwa sanna Allah fare maram wari badiu. Kuyana dun kena Allah fare senne maram ni ay. Wala aja nene toronde manya fare nguyum palle. Fare ngana ngu antambe jini. Jeynaba faba gana ngu antambe jini. Ummun Kalsumi faba gana ngu antambe jini. Fatumati faba gana ngu antambe jini. O safu, yampe gabe dungene maramini ay. Wala utabu, jeligindu manya fare nyampo yum palle. Fare ngana pamma kan tagari ni taxu gan jeligini de. Ja. Kurna fare dege ji kuncera de. Anin kan na ko sise bay. Alhamdulillah. Sebe bakari ya bi yala. Na tongu ɲani na bularisi. Larisi majidu kamanga sababa Ahmada, Mamur Maram Nuruji, Babam Babu Sira. Allah ni Sayyidina Isa, sawai magfara bi, ta Allah fare maraniya. Wanje jamu ay di yari Sayyidina Ibrahim inan karandi. Wasa, Allah ni malaika na ghaibi, ita maraniya, wurdun terendenga hala. Sasa ya ma ke dunaya, o safa'u. Alqiyama an kan yolli ko tenga kada kumbane ana maramini yada. Alqiyama an kan yolli ko tenga kada kumbane ana maramini yada. Mari yawma kan ko dani ken ko daya. Yawma nadamatu ni misiyen ko tanyani. Allah. Sere sun dai ken ko daya an kan ni misini. An gana golli sire ɲa, an na nimisi nanti man na kan jiganga ma gabon. O mari, o ma, man na kan ken ko da ya, yo mun na dama. Nimisiyen ko tanya. Sillangana golli bure ɲa ɲa ken ko tay. An na nimisi nanti man na kan ga gafi golli sire ɲangano. Allah dan o nimisi ɲa golli sire nimisi ɲa de. Allah Kanna gollu kuɲoŋo danga golli siru. Allah ndo gollu ɲa Hababu Mansur. Allah ndo gollu ɲa Ariya Unnasu. Ken kota ganari. Ijazatul khawfi, ken me ken yan koto tul qiyami, sigen ŋuccengillo binnasu, tu soronu ŋa wa qala ba'duhum li ba'd. Koy koni na ti yogoni danga fa antal gu korontere. Ila bal basri, kata fadagan ko fa ba Adama yan. Agana tampi kana ko danga dal Islam. Ja. Tampi ngara Adama mulla ko kana wase junubu. Ja, bismillah, ja, bismillah. Fatal khawfi, ken yan koto binnasu, tu soronu ŋa tul qiyami, sigen ŋuccengillo. Ja. Wa yaqulu ba'duhum, soroni ɲogoni na ti yogoni danga fa antal gu korontere ila abal basri. Almen bugade. Kata fata gangon baba ya Adama gundura diya. Adama na ka jondelle muroda. Man kana min ahli janna, sere be gana ɲa aljanna dunke, an na daga aljanna. Sere ga be gana ɲa jahannama dunke ɲa, an na daga jahannam. Ken kota ganari bane. Aljanna killenŋa, a na bugu larsi teyenŋa. Jahannama killenŋa, a na bugu larsi nogenŋa. Fare jabi ken kota ya alayhi salatu wassalam. I ke yan killiti jahannama killenŋa. O faba Ibrahima, ken na daga siga aljanna kille. I ti ya Rasulullahi, anta Habiballah. Yalla fare ŋo, ken na Allah kana ɲa wa Ibrahima Khalilullahi. Ibrahima ken na Allah men jange ɲayi. Fare jabi yabo. I jabi al yamini wa simali bi ay afdal. Te en ga do nogenŋa kan nan basi funenŋa. A ti te ɲan busi nogenŋa, i ti kana ga do men jange kan basi funenŋa. A ti kana an busi men jange, i ti manna kana kembe gana Allah kana ɲa. An ga tele sigi larsi nogenŋa, Ibrahima kembe gana Allah men jangenŋa. A ke ɲa ga tele sigi tenŋa. Fare ɲa bi tariqi jannata ala yamin larsi. Aljanna killenŋa, a na larsi te ɲa, yo fa Ibrahima na laga sigay. Tariqi nari, irden killenŋa, ala isarihi, ken na larsi nogen ɲa, i ke an tele sigi ken kille. Kullu manni, yelle be harani. Ken ga ni ŋari, harama Allahu jisru, Alla na fate ŋaramu minan nari, gelli jahannama yimmen ŋa. Ngara me ka suwari, Alla na ken kaman ka fate ŋaramu baka jahannama yimmen ŋa. Ibrahima ke be ga tili sigi larsi tenŋa. I be de wari wo, an tan patano aljanna. Amma wari gadi wo, an tan patano aljanna. I da mo juti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. O sede mo du mo dan kana ku nan tege tun kante du gandanya Allah. Wallahi Mahamudu ken Allah fari senenya sallallahu alaihi wasallam. Qabala kullu muslimin bi nuri yadi wa ma hum bi qadri judi hibadi. Wa naba manaba al mawti hadu qanati jamarul hassa wa nubutu min muhajjatihi. Ja. Wa hasibu kamin jiji. Yainu wa ansijum salamu ala nurul jabil huda. Salamu ala al badri al musamma Muhammad. ولا يأسى من قربه وإمد الملا وقد أستحكمت في عدل الله وأهل السودان. فوزريا فأني أن سبوي مراقهم. اللهم يا ربي صل على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا ربي أرضي وسماي صل على إمامنا. Allah na ko golle ngari. اللهم يا ربي اغفر ذنوبنا. اللهم يا ربي استر عيوبنا. بجاه سيد الأولين والآخرين محمد. Bajaminata Sara. Tabarakallah. Sara Bajili. Aywa, Sire. O jama no jama no.